baini mungke o parani bumu nongni panchayat hingke Dan Chandra nongni block hebar daga Blok Durga Changmani acha bai nong roje o tini nok kham honai je khamane abo busu kham ka bai kle kham kana abo Abo ang ba saimiya do miya 6ta samoyo kham ang tukui phaya gonoi nogo haboino anchrai no kok sawai ang bindabra sanogo kam nango nai thangkan gena anchrai ro ba ani tung thangka ang sigang thangka ta ani borok thangka gaya ba karen da nango ba khamka ba hordang kha bang saimandiya bai ge khamka emne oro kun karan line nok tong gas rok tong gas ke kurui ang thapao sinami songo be maimi to songya ko seita sibaji ko mane horfan khaijia khota horfano khojiya ko karen ke tonguta tam ro emne khambai ka khamka lobar 500 kg phalka ango khamka gai te songchamani manu te firis gai mai khamka nung saisungna tong onogo saisung ya ani chirai rok 6 jona tongo gai chamri kaisa leke 7 jona hingke emne all busule busuro khoting khana oro emne rang mari hingke busuro khoting ang khana to tam hi hisab ni sanane ane husband paima ba mane norong no hisab khlai dita bana ang ge sai khana bana songchama tang thaijau malia bati thaijau pore merang thaijau pore tusla thaijau pore acha kebo phaya kanai mane chuba churi na korok de narokha tabuk sakai to sapaya ko norong no phai ko tam khlai man norok si sai man ta mane kono ruling sarkar choli tong tabuk je borok phaya kanai ang bo phai ka police phai ka pulis ok phaya na borok tam saka borok saka je phai di sinaro phayoi gai tam hi ko SDM office rogo kagos di sinaran telang ni abo tanga su sajung maya office rong kok ba জীবনে সাগো মাঙ্গো কলাইয়া খো ববা হেডলাইন বলান ইয়া বাং বসিয়া acha tabo edisi hapano no tam koina muso te tamle sanani bongni chubasu mangkha am ki sara hei ngomane theja thene le pai mano abang nai ta tini oro tam lai phemane tini oro jaga chung phaikha male phaikha kaisa emprung bazar ini amo ganaro kaisa nok tongmani mia salo 6ta samoi amo nok khamai phaikha kha amo no bahai ke khamkha amo chung mani bo borok saimaya amo bisingo kabangma mani rok khamkha rabar 500 kg tongmani bo khamkha amo ganar gini ro amo khammani ganar gini ro musuk pun rok khamani amo baksa baksu khamai phaikha khai bini jota mani rok amo to manjak liya kha amo no nei phele mani chini YTF 46 ruma ni hoite chung nei phele mani tini abo bo blog anrak lai abo mo Durga Chumani andaro hingke mo ko kha bisi ke Don Chandra ansuno bisi bisi